Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siruntu kita sappo bersama Mister Kalalau Band, musik anak muda Kalimantan sebagai backsound dalam pembacaan naskah penanrang bulan April. Oke, sappo, dilanjut tanggal 1 atau tanggal 1, uleng 4, natappasa pannina manu'e ri arawengnge. Madeceng essoe. Tanggal 2, bosi balubu, madeceng riattabang uwai sesa. Tanggal 3, bosi balubu. Tanggal 4, natulekkeng watampatae timoro anginna. Tanggal 5, lobang. Tanggal 6, natangasso pannina manu'e ri arawengnge. Tanggal 7, lobang. Tanggal 8, nainung uwai tasi watampatae. Bosi bettutoi. Tanggal 9, tanggal 10, lobangngi. Tanggal 11, naradde watampatae ri ele'e. Naompo walue ri arawengnge. Ellungngiri yasengnge bosi tellungesso. Tanggal 12, lobangngi. Tanggal 13, namula malomo bukkangnge bosi tellungesso. 12, lobangngi. Saya ulang tadi tanggal 13, 13. Namula malomo bukkangnge bosi duangesso. Timoro manenggara situju-tuju. 14, 15, lobangngi. Tanggal 16, moli'i eppangnge. Tanggal 17, bosi naradde korong-korongnge ri arawengnge. Tanggal 18, pella marica katosa uwai. Tanggal 18, pella marica katosa uwai. Tanggal 19, bosigi, timogi, mangiri madeceng laona pattongengnge. Tanggal 21, natulekkeng eppangnge, wekkanengka asenna madeceng ria pammulang mattaneng-taneng pakkaja arega bidureng ri lainna topa. Pallaongnge bosi ri wennie. Uttutoi timo mangiri kekuatan ri lesang essoe. Ape essona to Karaengnge mattirae ri pamattingeng ri Yareng. Tanggal 22, 23, 24, 25, 26, lobangngi. Tanggal 27, labui porong-porongnge ri arawengnge. Nalomo bukkangnge, majai ritu essoe. Baru daya anging mangiri ri lesang essoe. Bosiwi maserroi guttutoi. Tanggal 22, lobangngi. Tanggal 29, natappasa eppangnge ri ele'e. Timo mangiri. Tanggal 30, bosi wenniwi guttutoi, madeceng riattanengeng lame Jawa. Oke, sappo. Berlanjut.